Evet oğlum. Bugün ne oynuyorsun? Köpek ayırdı. Köpeklere park mı yapıyorsun? Evet. Aa çok Burada güzel. bir tane köpekleri Çok bakması güzel için anneciğim, evet. bir tane ayna var. Evet. Merhaba arkadaşlar. Ömer bugün köpekleri için güzel bir park Burada kurmaya bir karar tane vermiş. ambulans var kalmıştınız. Evet, ambulans parkımız içeride. Dün çekmiştik videomuzu. Şimdi Burada bir tane dişe bakmak için aynamız var. evet. Çok güzel. Bir tane bakızız var. Tüyleri kesmek için. Evet. Uzayan tüyleri pıt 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 tıraş edersin. Evet. Çok güzel. Başka neyimiz var? Bakıyoruz. Saç kurutma Burada köpekçiklerimiz. Bakayım saç kurutma makinesine. Onunla da yıkadıktan sonra saçlarını kurutuyoruz. Evet. Burada bir tane iğnemiz var. Evet. Burada bir tane tarağımız var. Çok Seni güzel. Böyle tarıyoruz. Tarıyorsun, evet. Yumuşacık yıkandıktan sonra saçlarını tarıyoruz. Evet. Evet. Ve 8 top. Karnımızı bakmak için. Evet. Steteskop. Evet. Şimdi burada köpeciklerimiz var. Burada da bir tane yuva var. Evet. Köpek yuvası. Çok güzel. Şuraya koydum. Bir tane Evet. daha yuvamız var hatta. Evet. Taşıma çantası hatta. Aa, bir tane daha küçük taşıma çantanda dolabında köpeğin vardı. Hani onu da verebilir mi istersen? Evet oldu da ver. Tamam, onu da verelim hemen. Bu köpeği bu Evet. yuvaya koyalım. O da buradaydı. Bakalım. Bu tarz. Şöyle. Şu yuvaya koyalım. Bunu diyorum bak. Evet. Evet, bu da olabilir. Diğer köpeklere koyalım. Evet. Peki şeyi istiyor musun? Diğer veteriner setin vardı ya, o kutuyu. Onu da istiyorum. Şu kutuyu da o köşeye koyarsın. Burada bir tane daha köpeğimiz var. Evet. Bu da annesi köpeği. Ay evet. Hadi Hemen o köpek. zaman dolabından alalım. Heh, burada üstteydi. Burada. Buradan şunu alalım. Kardeş. Şöyle. Tavşanlara yemek Evet. kabı. Bu tavşanlara. Aldık. Hadi. Onu birazdan kuracağım. Tamam ben size. anneciğim. Burada tavşanlara yemek yiyesi için. Evet. Çok güzel oldular. Bakalım yakından. Tavşanların yemeği. Burada tavşanlar yemek yiyor. Bu da O köpeklere tavşanların yiyor. maması. Çok Bu güzel. da köpeklere Evet, yiyor. şu malzemelere bir bakabilir miyim? Çok güzeller. Anne köpeği Evet, yuvasına girmiş bile köpekçik. Anne köpekçiyi de koyalım Koy bakalım. yuvasına. Evet. Bu kahverengi köpekler de bu yuvaya geliyor. Evet. Bu tavşanımızda. Bu tavşanımızda yumuşak Çok yumuşak tatlılar. oynamıyor. Kedileri, köpekleri çok seviyoruz. Evet. Ve O ikisi şimdi- kardeş mi? İkisini de aynı yatağa Evet. yatırmışsın. 8 top. Çok tatlı. O nedir? 8 top. Steteskopunu da koydun. Şimdi köpek ve kedilere bakmak için bu insanları Veteriner koyacağız. setin, evet. Harika bir set arkadaşlar. Bunu biz ailemizden bulduk ve aldık. Evet. Ve bütün güzel bir video çekmiştik abi. Evet. Çok güzel. Ve eğlenceli. Çok eğlenceliydi. Şimdi oyun kuracağız onunla. Evet. Takabildin mi? Yardım edebilirim istersen. Evet. Tamam. Taktım ben. Çok güzel. Şimdi Evet. bunu buraya taşıdık. Gördüğünüz gibi. Ama bunu buraya koruyacağız. Evet. Şimdi bu direkleri takmak için bunu ihtiyacımız var. Bunu şöyle taktık. Evet. Bak böyle duruyor işte. Evet. Ne güzel oldu. Oraya malzemeleri istersen önce burada kur önünde, sonra oraya taşırsın kurulmuş halini. Daha Ama kolay. şunları istemiyorum. Arabalarını evet alalım. Arabalar çünkü olmadı. Arabalarla daha sonra oynarız. Şu an. Evet. Şimdi. Hadi böyle oturayım. Otur, çok güzel. Malzemelerimiz. Evet. Aa burada şey yok. Ucu mu kaybolmuş? Ben bir bakarım. Burada. Buldun mu? Ha? Evet şimdi bunu Dinleme cihazı. dur takma şeyi nerede? Oradan anneciğim bak, şuradan takacaksın. Şuradan. Ben takayım, dur. Ver bakalım. Sen onu hallet. Bunu
kırılmış galiba. Olur, Ama tamam. olsun. Şöyle bir halledeceğim. Sen devam Bir et tane kurmaya. daha kolumuz var arkadaşlar. Evet. Biz yani. Bunu da buraya takabiliriz. İşte. İşte bu oldu. Standımızı kurduk. Burada bir tane kez kopumuz var. Çok güzel bu. Şunu Evet. şöyle koyalım. Hı hı. Burada bir tane ateş ölçer var. Bir tane. Onu da taktık. Burada bir tane kulaklığa bakmak için. Evet. Onu da şöyle asalım. Evet. Ve dişlere bakmak için ayda bir tane. Boğazlarımıza değil mi? Şişmiş mi diye. Burada Evet. bir tane iğne var. İğneyi de şöyle asalım. Bir tane ayaklarımızı böyle. Dizlerimizi değil mi? Evet. Burada bir tane gözlüğümüz var. Evet. Gözlüğü de şöyle koyalım. Çok güzel oldu. Ve bir tane krem. Evet. Hepsini dizdik. Şimdi- Malzemelerimiz şimdi- tamam. Şimdi o malzemeleri oraya mı kaldıracaksın? Orası Şimdi. iyi mi? Hı. Başka bir şey çıkartır mısın? Başka ben kedimi getireyim mi sana kafeste? Ay başka bir şey. Dolaptan başka bir şey istiyorsun. Evet. Ne istiyorsun? Buradan bak bakalım. Üstteki şeyleri. Üstteki meyveler var. Meyve sebze Onların mi? hepsini bana ver. Meyve sebze mi diyeceksin? Evet. Tamam, Şimdi bu kasadaki bunu malzemelerimiz kenara değil. Şöyle. Şöyle alıyoruz. Arkadaşlar ben yani harika bir şeyler dedim. Al bakalım. Sonra üstteki şeylere devam edeceğiz. Hamburger dükkanı veriyorum. Şimdi onları da veriyoruz. Onları da istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar. Bunu da alıyoruz buradan. Ay. Bir tane. Ay alamadım. Böyle sade sıkırız. Öyle bir. Şöyle. Bu da hamburgercin. Hamburgerci standını da kurabilirsin. Anne kasa. Kasayı mı vereyim, sepeti mi vereyim? Anne kasa. Kasayı vereyim. O zaman bu kasayı buraya boşaltayım. Evet. Bu kasa sana böyle lazım. şimdi- Buyurun. Arkadaşlar sana bir öğreteyim arkadaşlarımıza. Arkadaşlar. Tatlı bir tane limon. Evet, biraz ekşi. Sulu sulu. Sulu sulu. İçi derin derin işte. Oo, çok güzel. Atalım sepete. Evet, at sepete. Şöyle. Bir tane mandalina var. Hı hı. Bir tane daha mandalina var. Bir tane mandalina. İki tane mandalinamız var, evet. Bir tane mandalina. Oo, meyvelerimiz çok Evet. güzel. Derin derin Taze bir. taze bu meyveler. Sulu sulu bir de. Sulu sulu, çok Evet. lezzetli görünüyor. Bunları da atalım. Evet. Başka bir tane karpuz. Oo, Karpuz çok da severim. derin derin. Karpuz Çok da lezzetli. derin derin. Evet, karpuzu da nefis. Başka neler var? Başka bir tane bakıyoruz. Mısır. Oo, mısırımız var. Çıtır çıtır. Mısır yemeği sever misiniz arkadaşlar? Bir tane Yaz gelse de havuç. yesek. Bir tane Havuç çok havuç. sağlıklıdır. Çok Gözlerimiz sağlıklı. için Bir iyidir. tane daha havuç. Evet. Havucu hangi hayvan çok sever? Tayfa. Tavşan. Evet. Hem de içi derin derin. Dilim dilim. Çok güzel. Evet. Tamam. Burada nedir? Burada bir tane buz. Muz var, evet. Derin derin. O da dilim dilim. Yani çok güzel meyveleri var. değil Evet. mi? Çok Harika. lezzetli. Hayvancıklara verirsin. Artık bunları istemiyorum. O kalsın, o biraz kırılmış, onu bana ver istersen anneciğim. Evet. Bir tane brokoli var. Brokoli, evet, o da çok sağlıklı. Bu da Brokoli, derin. evet. Brokoli çorbası çok seversin. Evet. Başka bir tane soğan var. Evet, soğan da çok faydalıdır. Bu da derin derin. O da dilim. Derin derin aynı. Çok tatlı görünüyor soğan. Soğan Bu da çok da tatlı. atalım soğanı. Hop. Tamam, başka ne var orada? Oo, Başka sepetine ne var? bakıyoruz. Başka ne var? Bir tane Sepette biber neler var bakayım. Bir tane biber. Evet, sarı dolma biber. Acısından bir İki tane tane. daha biber. Evet. Başka O bayağı başka. sebze meyve var. Bir tane ananas. Evet. Bu da dilim dilim. Dilim dilim, evet. İçi sarı sarı. Nefis. Başka neler varmış burada? Bak bakalım başka neler var. Tane tavuk buldum ben. Oo, çok lezzetli.
görünüyor değil mi? Evet. Başka neler var? Bir tane kırmızı makaron. Makaron, evet. O neli makaron olabilir? Çilekli mi? Çilekli, evet. Evet. Tatlı görünüyor çünkü. Çok tatlı görünüyor, yes. Burada bir tane bezelye var. Bu da dedim aynı. O da güzel. İçinde çekirdekleri var. Evet, o da İçinde faydalı. çekirdekleri var. Çekirdekleri var, Çok evet. sağlıklı değil mi? Evet, evet arkadaşlar. Sağlıklı Bezelye- sebzeler yiyoruz değil mi? Evet, sağlıklı şeyler yiyoruz biz. Evet. Bir Şimdi tane bal kabağı. evet, 2 tane bal kabağımız güzel. var. Çok güzel. Bunları da şöyle, Kalmadı mı? Sepet mi vereyim sana? şöyle koyabilir, şöyle koyalım. İstersen bir de sepet bakayım, ayarlayayım buradan sana. Evet. Bakalım. Hepsini burada sepete döksem olmaz. Bu sepete mi aktaralım? Evet. O zaman dur, bu sepeti yatağına dökelim anneciğim. Bekle. O zaman ben sana sepeti... Çatak. Sepetin içindekileri istiyor musun, çatal bıçak? Şunları O zaman sen bunları al, bu çatal bıçakları. evet. Sen arabalarını bana ver. Şunu da. Dur bakalım. Ver sen bana. Ay. Tamam mı? Oldu mu? Onu da ver. Şimdi. Arka. Onu da ver. Oy, faimizi de alalım. Tamam. Şimdi bence yer açtın yeteri kadar. Orayı da alalım mı? Evet. Bu araba taşıyıcılarımızı da alalım. Şöyle. Şunları da alalım. Onlar ne? Ay. Attık olur. Bir de al. Audi'mizi de alalım. Bu Audi ile de çok güzel oyunlar oynarız böyle. Şimdi Polis arabamız. bu sebzeyi Pili bitmiş anneciğim. Buna pil alalım. değişik şeyler söylüyor. Dizdin mi? Evet. Çok güzel olacak şimdi. Değişik şeyler söylüyor ya bu Evet. Çok değişik bu. Ver bakalım, kasanda işin bittiyse verebilirsin bana. Hayır. Hmm. Sulu al. Oo, çok lezzetli. Atalım. Bir tane daha sulu abi. Derin derin içi. Dilim dilim yiyoruz. Şıpır şıpır, nasıl da o şarkı unuttum. Burada bir tane acı biber var. Aman Allah. İçi derin derin. O da dilim dilim. Evet. Çok tatlı değil ama. Çok Biraz acı, evet. Biraz kötü. Biraz acı. Ondan Anneler sonra- babalar yiyebilir değil mi acı? Evet. Çocuklar Attık, yiyemez. Attık onu. Evet Çünkü anneciğim. anneler ve babalar yer. Evet. Anneler için ve babalar için. Evet. Başka ne Burada meyvemiz bir kaldı? tane üzüm var. Oo, o da nefis görünüyor. Derin derin içi. Çok tatlı Hmm. değil mi? İçi derin derin. O da dilim dilim nefis. Taze taze. Evet. Şimdi Pazara gidelim. bir çilek alalım. Hadi öyle. Bunlar mı kaldı? Tamam. Sen tanıtmaya devam et. Muz. Buldu. Bu tam muz. Bak Bütün. bak. 1, 2, 3. 3 3 dilim. tane muz var burada. Evet. Atalım. Burada bir Attık. tane domates var. İçi derin Domates de derin. çok lezzetli. Sulu sulu değil İçi mi? derin derin. Dilim dilim. Atalım Çekirdekleri var. domatesi de. Hop Evet. hop. Bir tane daha havuç. Evet. O da derin derin aynı. Çok lezzetli. Havucu da koyalım. Koy bakalım. Ve Standını yapacaksın şimdi değil mi? marul var. Marul da var, evet. İçi de derindir. Yağda, lağda. Lahana da evet, olabilir. Lağdanın içi de derin derin. Evet. En son ne kaldı? Çilek. Burada bir tane patlıcan var. Aa, O patlıcan, mavi evet. patlıcan. Mor. Hayır mavi patlıcan. Mavi patlıcan, tamam. Mavi içi derin derin mavi. Evet. Çok tatlı değil mi? Çok güzel. Yeşili mavi. Nefis. Onu da atalım. Şimdi meyve sebzelerimiz Çilek. bitti. Bir Çilek. tane çilek. İçi de dilim dilim. O da dilim dilim. Şöyle koyalım. Bunu da koyuyoruz. Bir tane de kruvasan. İçi Evet. de dilim dilim. O da bitti. Şimdi bunları sebze bezlerimizi buraya Evet, döküyoruz. Burada. Bunları yerleştirecek misin? Kasanı ver bana. Alabilirsin. Tamam. Bu sepeti de alalım. Tamam, onu da alalım. Şimdi Şimdi- çanak bıçağımıza geçtik. Evet, onları yerleştireceksin şimdi. Önce bir tane güzel bir tenceremiz var. Evet. Kapağında siyah. Evet. Mutfak kısmını da öbür taraf mı yapıyorsun? Evet. buraya. Oraya yerleştireceksin. Tamam. Burada bir tane beyaz bir bardak var.
Evet. içeriz bunda su. Evet olur. Susuzluğumuzda bunda içeriz. Susuzluğumuz gider. Evet, Evet. susuzluğumuzda. Bir tane kaşık, Evet. bir tane bıçak, Evet. bir tane çatal, bir tane büyük kepçe. Güzel. Bunları da buraya koyalım. Tamam. Şöyle. Bir tane spatula. Spatula. Onu da buraya koyalım. Evet. Bir tane kocaman bıçak. Bıçak, evet. Sebzeleri, meyveleri dilimlemeye. Burada bir tane bir sürü bardak var. Onları da öyle iç içe koy istersen Burada bir tane yerleştir. meyve suyu buldum. Meyve suyu. O da lezzetli görünüyor. Limonata mı? Değil sanırım. Başka O olabilir bir anneciğim. şey. O tenceren de güzel. Kırmızı. Kırmızı tencere. Çok güzel. Burada bir tane kapağı var. Evet. Bir tane daha alsak mı? Olabilir. Bir tane daha alalım. İki bana. tane kırmızı tencere olsun. Evet. Bana alalım mı bir tane? Olabilir, alalım anneciğim. Evet, bari Farklı yemekler yaparsın. Hayır, dışarı çıktığımızda bunun aynısından alalım. Tamam. Bakalım nerede satılıyor diye bakarız. Tamam. Şimdi devam ediyoruz. Burada bir tane kırmızı çatal var. Evet. Kırmızı rengi seviyorsun herhalde. Yam böyle yemek yeriz. Evet. Hadi bakalım. Başka Böyle oyunlar neler kurmayı çok var? seviyoruz arkadaşlar. Başka neler var? Bakalım. Bunu buraya takamadık ya. Allah Manavcılık Allah. oynuyoruz değil mi? Neyse. Bir tane daha spolot. Evet, sen diz tamamen. Ondan sonra ben müşteri olarak geleyim senin Başka ne manavına. var? Bir tane daha bıçak. Bıçak, evet. Ay markete gideceğiz. Hadi sen marketini yerleştir. Tamam, ben Marketten şunu kırmızı tencereden alacağız. tencereden alacağız. Tamam. Ve içinde tabak bir sürü şey çıkacak. Ha, tabak, çanak vardı. Bunlardan Evet, da doğru. alacağız. Tamam. Tamam. Tamam anneciğim. Bunu da alalım. İçinde nelerimiz kaldı? Bir tane sarı tabak aynısından kırmızı buldum. Evet, 2 tane. Bunları da buraya koyalım. Başka ne bulabiliriz? Bir Evet tane anneciğim. yeşil kapak. Bir Evet. tane pembe tencere. Bu da, Hı hı. bu da kapak. İşte. Evet Şöyle anneciğim. kapatalım ve şöyle koyalım buraya. Evet. Başka ne var? Bardakları Bakıyoruz. toplayalım şöyle. Topla topla, evet. Ve şöyle şuraya koyalım. Biz reyonumuzu Şöyle dizdik. koyalım, Çok güzel şöyle oldu. koyalım. Yakından da bir bakalım. Bir Başka saniye. ne var? Oo, neler neler dizdim. Buraları ben bir Burada bakayım. başka bir Oo. tane ve Başka bakalım. burada meyve suyu. O da yine meyve suyu Şuraya bardağı. koyalım bardağı. Tamam. Burada bir tane tava var. Bu da Evet. balık ve tabii ki de yumurta. Tavuk kızartırsın, yumurta Tabii. kızart. Evet anneciğim. Çok güzel. Bir Başka? tane küçük kaşık var. Çok Bu da güzel. bebeğe Bebeğe yedirirsin. Evet. Şöyle Tamam. koyalım bu kaşığı da. Olur. Başka ne varmış? Bir tane daha küçük kaşık. Bütün tane malzemelerimizi sayacaksın, anlaşıldı. Bir tane küçük kaşık buldum. Evet. Başka ne var? Sonra Bir tane bunlar gri- bitince ne yapacağız? Gri bir çatal. Evet. Başka ne varmış? Bir tane Bakıyoruz. şöyle bir şey var. O da böyle Ben evet bilmiyorum. servis yapıyorsun. Yani Kirli böyle bir bilmiyorum, kaşık, bilmiyorum. kaşık de. Evet. Kaşık. Servis kaşığı. Onu da böyle koyalım. Bilmiyorum adını. Şunu alabilirsin. Onu Bu alabilirim. bir Yatağa at. bardağa takalım. Yatağa burada. attık her şeyi, evet. Takalım da zaten. Böyle Tamam. bir şey var. Burada ne Şuna kaldı? Bir şey takalım kalmadı. burada. Üstünü takalım Evet, o üstünü burada. takmak istemedin. Tamam, olsun. Bak burada bir tane beyaz çatal. Evet, beyaz Bunu da buraya çatalımız. koyalım. Hı. Başka ne varmış? Sonra bir tane Kaşık. kaşık. Yemek evet. kaşığımız. Yemek kaşığımız. Evet. Başka ne var? Bir tane kırmızı tabak. Çok güzel. Bir tane pembe tabak. Çok iyi. Bir tane daha pembe tabak. Evet. Sen böyle oyunlar kurmayı çok seviyorsun. Biz şimdi sen bunları dizdikten Bir sonra tane daha- ne bir oyun tane oynayacağız mor anneciğim? tabak. Mor tabak. Sen burada satacak mısın bunları bana? Ne yapacağız? Nasıl bir oyun kuracağız? Bir tane daha mor tabak. Evet. Başka Ben ne severim, var? bunları satın alırım Başka ne senden. varmış? Başka ne kaldı? Bitti galiba hepsi. Yeşil tabak. Yeşil tabak. Pizza tabağı. Pizza tepsin vardı Evet. şurada. Bir tane Pizza sarı dilimlerin tabak, vardı. Sarı Hı hı. tabak. Tamam. İstersen pizza dilimlerini ve tepsini de verebilirim. Kesme O da tabak. kesme tahtamız. Şimdi Şimdi arkadaşlar şunu da şöyle atalım.
Yine düştü. Şimdi hamburgerciğimize geçtik. Hamburger setimize geçebiliriz artık arkadaşlar. Evet, bir bakabilir miyiz yakından Evet. kutusuna? Oo, çok güzel. Evet, çok güzel bir set almıştık. Evet, şimdi güzel rahat otur Şimdi istersen. yaptık da bunu parçaları. İstersen önüne dök önce anneciğim. Benim var. Oo, parçalarına bir bakalım. Benim bulamadım. Bir bakalım. Hmm. Polis setini maalesef Evet. bulamadık arkadaşlar. Hadi bakalım, tak Şimdi bakalım. Şöyle. Şu yazılı. Hı. Böyle mi? Evet anneciğim, doğru oldu. Şimdi bunları desteklerini takıyoruz. takacaksın. Evet. Ve bunu da. Çok güzel oldu. Şimdi üstü tavan yani. Evet. Hamburgercinin tavanı. Evet. Şöyle. Aa, dur bir dakika. Çok nefis. Ne oldu? Ne geldi aklına? Evet, bunu takmayı unuttum. Ha evet. Doğru. Onu takıyoruz. Bence buraya takmayayım. İstersen takma. Sonuçta onu Öbür tarafa sürmeyeceksen tak. tak. Tamam. Öbür tarafa tak. Olabilir, evet, ben tutayım. Sen üzerine tak şimdi. Evet. Takabilirsin anneciğim. Evet, oldu. Bırak. Tamam. Şimdi çatı kaldı. Standı tepesi yemekleri- kaldı. Evet. Ama şöyle. Şöyle bir dakika. Evet. Evet, takıldı işte. Hı hı. Şimdi bir tane şunu şöyle koyalım. Evet. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Neymiş onlar? Kipak. Buradan Ha, istediğinizi. evet, menü. Hamburger, Evet, patates ve istediğinizi onu bu yan seçebilirsiniz. tarafa takmıyor muydun Aynen. anneciğim? Ha, o üste koyuyorsun onu. İstediğinizi seçebilirsiniz. Evet, aynen. Bir tane de son parça tabela. Tabelası, evet. Bu da adı Bu önemli. Hı hı. Evet. Hamburgerci olduğunu bilmeleri gerekir. Şimdi Evet. hamburger yapıyoruz arkadaşlar. Burada hangi ekmek? Bu ekmeği. Evet. Çok nefis. Bunu da koyalım böyle. Tamam. Şimdi Koy bakalım. işte domates. Oo, domatesi de koydun. Kıvırcığını. 6, Evet. 7, Tamam. değil. Bornun. Peynir. Çok mu doldu acaba? Onun muydu hepsi? Ha, evet. Kapanacak mı dersin? Balık. Bayağı bir büyük bir hamburger oldu. Evet, hamburgeri de buraya koyalım. Evet, koy Kardeşini anneciğim. de buraya Çok güzel koyalım. oldu. Kola. Evet. Yanına patates mi koyuyorsun? Evet ve su Bakalım. isterseniz de su. Evet. Suyu da buraya koyalım. Arkadaşlar, standımız da tamam, oyuncaklarımız tamam. Biz birazdan oyun oynayacağız. Videomuz bitmedi. Bitmedi mi? Evet. Kapanışa geçmeyecek misin? Vedalaşmayacak Şöyle, mısın artık? Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, diğer videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay İyi günler bay. arkadaşlar.